En una aldea donde la tierra se ganaba a golpes de sol y sudor, vivían una madre y su hijo en una casa pequeña, pero cargada de historia. Para el muchacho, aquel hogar era un reino sin leyes, mantas sin doblar, brasas apagadas, animales sin atender. Para la madre, en cambio, era una fortaleza que se sostenía apenas con su voluntad. Aquella tarde, al cruzar el umbral y ver el caos, la mujer sintió que el cansancio le rugía por dentro como bestia vieja. No era solo la casa, era la vida entera cayéndose a pedazos mientras el muchacho corría tras perros, ranas y travesuras, creyendo que el pan brotaba solo. Sus palabras, duras como piedra, no eran odio, eran miedo. Miedo a que su hijo creciera sin entender el precio de la existencia. Cuando el sol se escondió, la madre dictó sentencia. No fue castigo, fue destino. Mañana vienes conmigo. El niño no lo entendió entonces. Se fue a la cama creyendo que todo era ruido pasajero. Afuera, la noche cubría la aldea, y adentro, la mujer preparaba herramientas como si fueran armas para una batalla que nadie veía. El amanecer llegó limpio y frío. Las nubes parecían abrirse como un telón solemne. Era el inicio de algo irreversible. El burro avanzaba lento pero firme. Cada paso era una lección. En la plaza, en el molino, en la haza, el niño empezó a conocer el verdadero rostro del día. Manos agrietadas, espaldas dobladas, silencios largos. El trabajo no gritaba, pero dolía. El sol quemaba, el sudor nublaba la vista, y el hambre ya no era juego. El muchacho entendió que cada miga tenía una historia y que nadie regalaba el cansancio. Por primera vez, no quiso correr, quiso resistir. Al caer la tarde, el niño se desplomó, no por debilidad, sino por revelación. Lloró sin vergüenza, no por el esfuerzo, sino por haber ignorado tanto tiempo el sacrificio que lo sostenía. La madre no dijo nada, solo le ofreció agua y un silencio lleno de respeto. En ese instante, el muchacho dejó de ser granuja. No se volvió santo, pero sí consciente. Había nacido algo nuevo, la dignidad del que comprende. Esa noche, el niño durmió profundamente. La madre se acercó despacio, observó su rostro cansado y sonrosado. Sonrió. Sabía que al día siguiente volvería a jugar, a romper, a ensuciarse. Pero también sabía que, en lo profundo, su hijo había aprendido la lección más grande, que el amor verdadero no siempre acaricia, a veces enseña a resistir. Y así, en una aldea olvidada, sin espadas ni coronas, nació un héroe invisible, uno que entendió que el pan sabe mejor cuando se gana y que la madre que grita también ama.